Ada tukang es krim. Bang, es krim satu yang anget. Gimana? Es krim nggak ada, Neng, yang anget. Terus saya mau beli. Kalau anget nggak dijual. Diapain? Dirawat. Panas itu, Bang. Iya. Duh, ya ampun. Ada apa aja? Banyak, ih, macam-macam. Ada yang voucher sama elektrik. Duh. Kalau gue jadi permaisuri ya, lo angkat kaki nih dari negeri ini, ganti KTP lo, bawa tuh anak-anak STM lo. Ya gue pindah ke kerajaan sebelah. Telepon kerajaan sebelah. Ya gue pindah lagi. Udah. Sebagai wanita, kita tidak boleh memperebutkan lelaki seperti itu. Nih, maaf ya pangeran. Nanti kalau misalnya udah insaf, udah dapet hidayah, ntar ayah siap kok jadi penggantinya Siti. Tinggal call me aja. Aja lo, call me. Udah. Pengawal, antar dia ke rumahnya dan mengambil barang-barang, lalu anterin ke kerajaan. Pakai gerobak apa pakai kuda? Seret aja. Ayo. Seneng gitu mukanya. Ayo, Cepat. ayo, taruh. Kok sial banget ya nasib gue. Berharap dapat Cinderella, dapetnya Siti. Siti jadi ratu buaya. Siti jadi ratu buaya. Siti jadi ratu. Maaf, tadi ada yang manggil-manggil buaya-buaya, maksudnya apa itu? Hah? Tolong ya, aku itu calon ratu kalian. Jadi yang sopan, ikan pengawal. Betul. Jadi nggak ada teriak-teriakan buaya-buaya. Siti jadi ratu Cantikan. Siti jadi ratu paling Cantik. Bagus tuh kayak begitu. Ntar lu berdua, gue traktir seblak. Kok cuma seblak sih? Ih, boleh tambah es teh. Kok cuma es teh? Sini, dengerin nih. Kalau gue udah bener-bener jadi ratu, Ahi bakalan bikin tunjangan untuk uang gratis sekolah. Bener kan? Tunjangan kesehatan, tunjangan akhir tua, buat semua warga. Gimana? Bagus kan? Lihat aja muka lo berdua, nggak ada seneng-senengnya. Ya, udah deh. Ayo udah. Ini kenapa kok warga-warga pada ngumpul di sini? Warga-warga pada demo ya, kakak masih main judi ya? Barangan lo, kerjaan lo dibawa-bawa ke gue. Biasa, cantik. Udah, pulang. Nanti beras lo dimari. Arya! Ngomong-ngomong, ngapain lo bawa pengawal segala? Oh, gue tahu. Pasti lo habis nyolong mangga tetangga ya? Sembarangan aja lo ngomong. Ayunda kesini mau ngasih tahu kalau Ayunda kepilih jadi ratu di istana. Hah? Yang bohong? Ya bener. Lagian, pangeran mana sih yang mau sama kakak? Sekalian lihat aja langsung kabur. Oh, pangeran Serutan. Serunting. Ah, serius banget. Pemimpin desa ini. Kok dia bisa sih mau sama kakak? Pasti kakak pelet ya. Sama dukun mana tuh, Kak? Hah? Kagak ada baik-baiknya, lo seudon aja lo sama kakak lu. Ya iya. Udah. Ayo kita masuk. Udah yuk, Kak. Jaga ini rumah. Lap tuh tanah sampai putih. Kita masuk, gue jadi ratu. Ini bener rumahnya. Kok pangeran mau sama dia? Hoki doang kali, hoki gelang. Kalau gelangnya hilang? Ya nggak hoki. Udah, jangan sedih permaisuri. Kok malah tambah nangis nih? Jadi kekencengan. Ada apa permaisuri? Mukamu terlihat kucal dan tidak bersinar. Apa kamu salah pakai sabun cuci muka? Aku memikirkan Arya Tebing. Gimana ya keadaannya dia di kampung? Kalau tidak keberatan, kamu boleh mengajak Arya Tebing untuk tinggal di istana ini. Bagus itu permaisuri, ajak aja dia ke istana. Siapa tahu bisa jodoh sama. Iya, adiknya permaisuri ganteng. Kamu tahu dari mana kalau adiknya permaisuri ganteng? Saking IG-nya permaisuri, terus ada foto berdua sama adiknya. Pas dilihat, followersnya lumayan banyak juga, Tuan. Sampai 300.000 lebih. Ya sudah, Dinda. Kalau begitu, Arya Tebing boleh tinggal di istana ini. Siapa tahu nanti dia foto di istana ini denganku, followersku bisa nambah juga. Sakarepmu, Mas. Ini tuh cerita Sumatera Selatan, bukan Jawa. Gimana sih? Oke, baiklah Kakanda. Sekarang aku bakal jemput Arya Tebing. Nanti followersku bisa nambah. A a a a a a a a. Pasukan, stop. Arya, Arya Tebing. Kakak. Arya Tebing. Kakak udah pulang, tumben pulangnya cepet kak. Gurunya pada rapat, jadi dipulangin di anak-anaknya. Oh gitu, ada apa nih kak? Jadi gini. Tidak kak, itu tidak mungkin. Aku tidak melakukannya. Hah? Kayak dituduh maling loh. Kakak tuh kesini pengen menyampaikan pesan pangeran bahwa kamu diajak tinggal bersama pangeran. Karena pangeran sedih melihat kakak selalu memikirkan tentang dirimu, Arya. Enggak kak, aku nggak mau hidup di istana. Semuanya serba diatur. Makan, minum, langkah kaki sama cuci tangan aja diatur. Mau pakai pakaian aja, warnanya harus disesuaikan sama harinya. Enggak, mendingan di kampung ini aja. Aman, bebas, tenang lagi. Jangan gitu dong Tuan, kasihan permaisuri. Lihat aja mukanya melecek kayak begini. Emang udah lecek. Tuan. Ya udah deh, kalau emangnya itu keputusan Arya, kakak kagak bisa apa-apa. Kakak, ih, kak nggak mau maksa-maksa dulu gitu. Maksa-maksa aku tinggal di istana terus minta-minta saya memohon-mohon gitu. Ah, nggak seru ah, langsung pasrah. Ya udah, Arya udah cukup. Ayunda tuh hidupnya penuh drama, jadi kagak usah panjang kali lebar lagi ya. Kalau kamu memutuskan untuk tinggal di sini, ya udah. Sekarang kita bagi dua aja. Harta warisan ayahanda dan ibunda. Setuju. Kapan dibaginya, Kak? Secepatnya. Oke. Jangan lupa bayar listrik, bayar uang kebersihan. Kemarin kakak ada acara kerajaan, tukang sampahnya datang nagi-nagi. Lah, mau ditaruh mana muka kakak? Taruh di tempatnya lah. Masa ditaruh di sikut sih? Bodo amat, garing. Pengawal! Cie, Siti yang udah jadi orang kaya, yang udah jadi permaisuri nih. Teman-teman sini lihat Siti. Wah, iya nih. Dulu mah hitam, kucel, suka main layangan. Sekarang udah berubah. Apanya yang berubah ya? Apa ini coba? Lihat dong. Nggak ada. Hah? Ada. Bajunya doang. Mukanya mah tetap sama. Barangan aja. Ya udah, pengawal. Gak usah kirim dana lagi ke mereka. Ya. Beasiswa anak-anak lu gue cabut. Ya. Ya, yuk, gerah. Tuan. Tuan, gawat Tuan. Ada apa ini? Ini bener-bener gawat, Tuan. Wih, capek banget abis main futsal. Nih, minum. Kok nggak ada gelas sama airnya, Tuan? Serah saya dong, saya raja. Ini keadaan gawat, Tuan. Saya nggak bisa ngomong-ngomong apa lagi, Tuan. Ini istana bener-bener gawat, Tuan. Kenapa istana kita mau dijadikan istana boneka? Ini Tuan, kata tetangga nih Tuan, istana kita mau diserang sama istana seberang. Diserang? Yes, si Tuan situasi kayak gini masih bisa aja santai. Ya lu ngapain pada duduk? Ya, biar kayak Tuan santai gitu. Ini gawat Tuan. Ya sudah, kalau begitu kalian berdua siapkan pasukan kerajaan kita. Kita harus serang kerajaan mereka sebelum kerajaan mereka menyerang kita duluan. Sekarang, Tuan? Nanti saja. Nunggu kerajaan kita diserang, hancur, terbakar, baru kita serang. Ya sekarang lah. Ayo. Udah kalau gitu Tuan. Jalan. Netizen! Cakep. HP gua. Mahal. Bisa internet. Bisa foto. Cuma satu yang nggak bisa kebeli sama lo. Krim. Ada tukang es krim. Bang, es krim satu yang anget. Gimana? Es krim nggak ada Neng yang anget. Terus saya mau beli. Kalau anget nggak dijual. Diapain? Dirawat. Panas itu, Bang. Iya. Iya. Aduh ya ampun. Ada apa aja? Banyak, ih macam-macam. Ada yang voucher sama elektrik. Duh, pulsa. Dia nggak tahu. Apaan? Nih lihat nih, varian terbaru, es coklat. Ya, dari dulu juga udah ada. Ya ini terbaru. Kok bisa? Ya baru kinjek tadi. Udah ah, tapi ayo mau beli, Bang. Tapi tangan tuh penuh mau main ini nih tuh, game Waduh, yang sekarang lagi hits. Apaan tuh? Mobile Legend. Oh. Mainnya gitu, Bang. Lu megang handphone tuh ntar kesetrum lo. Ah, kayak. Wah. Ayo kak, layang-layangnya dibeli dong. Kamu jual layang-layang? Iya. Jual benangnya nggak? Aku beli benangnya aja deh. Buat apa? Buat ngiket cinta kita. Habis Kamu juga layang-layang. Ah, apaan tuh? Layak disayang. Lu lagi ngapain sih dagang di sini? Ah, nyaingin gua aja lo. Lah emang kenapa bang? Tahu. Nih kan kita itu beda jualannya bang. Aye itu jualan layang-layang lah, bang kan jualannya es krim. Ya, tapi tetep aja lo ngeganggu gue. Lu cabut sono. Enggak ah. Waduh, bener-bener lo ya. Udah kamu keliling aja dulu. Kamu cari rejeki buat nanti masa depan kita. Udah sana kamu keliling aja, aku ikhlas Udah kok. deh, kalau gitu ayo lanjut dagang aja ya. Iya. Semangat ya. Hati-hati ya. Astaga, Umi. Apa sih? Hah? Umi, Apa lo? Pelan-pelan apa sih kalau mana? anak saya ini. Iyalah. Umi, Apa? manggil anak saya. Ya Ikut aja lo. Di belakang saya mau manggil anak saya. Ya udah. Diam sini, diam, diam. Iya. Umi, Babe. Umi. Ini diikat Pak di belakang kayak gesper. Digituin benjut saya. Lu ngapain di sini? Jadi anak kurang ajar, gue masukin lagi lu. Emang dikit aku masuk nih.